Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponikta. India Prime Minister Narendra Modi KARBI ANGLONG ke wangji ke BJP atum KARBI long recap ke chia phat kacho jorapot tangdak jia phan pusi jai kathar pen akoi pipon ke wang ke abinong ke misen pusi pu dunang jia potlo seta non misen pu duno dak athe bangke alang litum hala long recap la BJP atum kacho jor hedi la nangka declare ye phansi ke wang laki KARBI ANGLONG Autonomous Council kili kate bokhet ajok political party tin atum tami rat amai pi ke padopon chimit me pen tanglo la sonsi nijang KARBI ANGLONG jengkha hithi along epia chelsi pen cherok tok amai ingnipon mayalong penang an epia chelsi asong along chepa ogdun cherok tok amai kangnipon ahut epia chelsi amai phujai kathar bikrom hanse angtong ingti kathar kursing timung samson teron lapen penang an asongja piatum chetong dun APHLC में पूजाए कथर पेन का निजे पोना तेंकी नॉन इंडिया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी कार्बी आंगलोंग अलong के वांगजिला के बीजेपी अतुम लोंग रिकेप बंगो सेना आफान काचो जोर आपत पांगदाक जियाफान उत्तर बरबिल के बंगो सेना लोंग रिपु पांगदाक जियाफान सी के वांग लापेंजोंग सी कार्बी आखे इंगलोंग आखे अफारमान ले के वांग पुते इंगलोंग सिंहासन ले नांगसुन तमी Lasi alangli ke wangji ke KARBI akhe aphanle ke wangji kali KARBI akhe ke pavir ji aphan KARBI longri kacho jorji aphan si alangli ke wang pusi jai kathar pherang ke anglo jai pon News Desk Report KARBI Anglong News minority pulote lake minority nilitum ke Christian tum dake nitum minority pura ji phupede ke ho nilitum mange Christian nitum ke KARBI pusi jase met chipu ke di ধর্ম লাম লে কাপলেক আপ্রেক লাপসি মাইনরিটি ফান ইংথান নন বুকে লাদাক কনস্টিটিউশন লং ল লং পুপে লাপেন কোর্ট আমা তাক্রয় ক্রি লাগে উন এ লাগে লা থাংদা লি লাগে ইতুম লা কার্বি এতুম নন এপিএইচএলসি পেন কে ক্লেম 6 শিডিউল ইং তাংলো lapen ke autonomous state ta ke longji nili tumle claim bom lote la kape long le de ji lapen 6 schedule ka pang tang te det ra la tuliram rong hang atum hey alang litum la ke chia dom phan sakori contract ka chu jor long bom ji aphan al ahawar long ri ka chu jor long bom ji aphan si alang litum la APHLC phan kapi run ji aphan si la ke claim la ke tribal tumbong pachu bong ju ji aphan chot prime minister ke wang ke abinong ke mesen pusi pu dunang jia potlo seta non mesen pu duno dak athe bangke alang litum hala long recap la BJP tong ka chojor hedi la nangka declare ye phansi ke wang laki hala bongo sena to phan athema non nang ki sunji ta bongo sena to mangbo KARBI anglong ke aprang hot ke amat don pharop flira don phokep a bongo sena bongali tom phan bongali hindu tom phan hadak wan amanang pe do huplo amat KARBI to man flung lap lo hada amat rong kut puta lapen loring thepi puta non ke amen war chorlo non ke uttor borbil pusi bang bongali alam men siki pu bangke a school ta bina pani higher secondary school pu hada bongali medium halada lapen halatum non ke ataun ta bharia ke thi hada ke diphua parta hormu ador ke kom thu hada banga ga cheplang thu haladak la bongo bhumi arajdhani nang ke som je phansi ke wang lake lapen la long recap ke che tom han ki pi ke number 1 ke la uttor borbil lo bongali atom phanlu ki puja phansi alang litum la Narendra Modi ke wang yong si alang li KARBI atom phan inglong ara tom phan inghon pute alang li ha sing ha son he jodi halal inglong po ang song he haladak nang sun tamele alang li go pi pasi unede bang British tum 1942 aninkan farukri sirkebra flikebra hinia aninkan si la haladak British atum aeroplane ki sun dia phan haladak airfield silam etlu haladak nang sun tamele pi po nang sun se de alang li KARBI atum lapen kuki atum angbong pi po nang sun se de alang li bongali atum angbong nang sun rong pi pot lo la si ni li tum ka chini ke la ke KARBI atum phan le ke wang kali KARBI atum phan nang pi virgia phan KARBI adet ke chi atum phan ke Georgia phan si alang li ta ke wang la posi la ke KARBI atum la pen inglong rat tum ke jong si
KARBI atum anta inglong aratum anta amethanga det jinghon bulotengte prime minister aling kalilo dun dedet masilo son thaksi bang bj bang AAP atumta Punjabi atumta dun dedet logente la prime minister ke damal along Chandigarh beteta la son thaksi ili tumta la punang po jongsi emethanga det jinghon bulotangte politics walam kalilo laki tidun pulote laki kache kroy dun lo hala dakle kidun pulote la long recap ke chia tumhan kacho jor ke kache kroy dun lo laki Aron repen hulog gibon mate keng hoidu ke pon bang hinia bang phophan keneplong jangmi poni phai kre hini arni kang sampor phai baji phora achite ma pormalom manipur pen ke wang ihum car registration number MN01AG5829 along kiri kakuruk ahut kiri box along pen jon pho keng hoidu neponlong bangso keng hoidu ke pon bang hinia bang phulake Mohammad Habibur Rehman lapen Mohammad Janab Khan atuma phan police atum nep ingnang pon la bang hinita Thobal district asor pusi pangthek pon Aphitu La Horizon East Division Beat Officer Mongol Singh in Hilapen Dilai Police atumsi bangso mara tapi chepari deng pon thulo News Desk Report KARBI ANGLONG News Dolamara Arlo Kardik Lekhe Rongisi Pinsuatum Thorpaksi Towar Kachibui Dolamara Angkangpi Kardik Lekhe Arongatum Pinsuatum Anthorpaksi Towar Kachibui Alang li tumpen ang ketando na tengke kedamtang Congress ahu job card amen pen kam claim lu sitame non BJP chari det pen ke nang claim pipelang lapen leaders tatuma phanta chupu bomta nang claim pipe ongsi menha che claim rong lo lasi non kewang jilang arni job card pen mate ajada scheme pen sitame nang claim pivek thapusi choning report athe bangso to warke bechenga pora hutlote chehelat un e lasi sen gravel nang thokpi thapusi choning report Lasi non kikhibom local MSc Richard Toby CM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Dr. Numol Mominatum Sitami Mesian Natowar Kelong Jiaphan Choning Report News Desk Report KARBI ANGLONG News Nilitum labangso Kardik Lek Thepen Dipuluan labangso towar bangke nilitum kai sitame kidam ver kiwang ver atowar lo lapen barikhap angbong sitame jonghe alwe jang jonghe vecheng sitame nilitum ke labangso towar se nilitum ke chehalat ikbom lo lapen labangso towar ga chehalat ke okol nilitum chot lapukali nilitum Kardik Lek The arong chot pukali dolamara pen hao dipluso lapen ang partame kadok awe tum tame labangso towar ke wang ikbom lo lasi nilitum pini nang litum along sitame kaningje nang ko kalam thegla puson halo nilitum along sarkar tum sitame BJP sarkar afhan heno ponilitum pupe BJP sarkar mesen sitame nilitum labangso towar bangke ha ASD Congress ai ki dohut mate Congress atum sila bangso towar bangke footpath mangi pichot atowar sitame non bangke nilitum Kardik Lek The rong pen bangke labangso a footpath afhan panong si MC sarlong pusitame chingki dambang awe lapenang partame nilitum along kidamtang hostame nilitum ningchi thepik ningchi the parpik pen puthot ake hai nilitum along ronsing Lek The sitame alangli puthot nilitum along alangli nang hon pon ponang jinsu pon po pose alangli BRCC claim that pen sitame nilitum ningchi the pen si alangli phaning kan si vedang bong baning kan hini vedang bong hetame nilitum ningchi the pon lo sitame Lakhain Koiratok Dwarbagori constituency ke parlo Panbari Sorkari Gaubura Dorsing Hanse Arong along Kijonalang Kisung Dwarbagori ke parlo KARBI ANGLONG pen Assam border along kedo Gaubura Lokhiram Hanse lapen Sorkari Gaubura Dorsing Hanse Arong along Pherangke atum pen Kahumri Damahut Hadang border adong kedo Araratum Kopipia ki Songdomapu Klardak pen Kachini Japhan Sorkari Gaubura Dorsing Hanse pen Pherangke pen Jingki Chethan pedopon Pherangke karjua hut sorkari gaubura pen pherangke atheng nonang kache than dunke nilitum akisung naike kijun alang henlo athe non nilitum kijun bom lake langbung alang ke era langsi kijun lapen ke barla porlote jonghok ke pati alangsi junanglo lasi prabjin pen MAC Forest Board Chairman Richard Tobia phan choning rilo nilirat asophan ingjin sora lang mesen kijun longjia phan nang rabek tha Lapen ke nilitum dakedo aradatum sokacho idun movi nilitum ahidi asap sabdo pusitami 11 corridor pu alam thedokok amatsi nang paklem long le detlo
Lasi bangso puthak ta prabjen pen nangching kipi serak nang puputa KARBI ANGLONG Autonomous Council Kacharia Bank CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen tim KARBI ANGLONG aphan sitami joning rilo lapen ke nilitum border adungsi ke dopinak amat akisung dopik jongdat athaida awi lasi nang rabvek nang pupusi sorkari gaubura dorsing hanse pen joning ripon pedo tarpong pen dorsing topi KARBI ANGLONG News Chokchili ba bhurbanti du sitame niji kangtung ke lahalo non sojong ala tung da nitu local ke MCC research tok bi ala li ta penan apir the lang pon lo ni chini dun lo ase normal ni litung kisung nai ar pu ke lang helo lang la pen mi ke bang apor pen nang lu tang elo po jo la ke ari hing ta dun lo thek long lo pe chi thor dun long lo nane te mon te piu hut nane thong pet nane heri ko wi na bat pet nane te piu ru lok ai hui nang du kok tai seta me kenan sot abang ke ni tu la lang ba halo lang pen la towar kisung mane athe jo rong rup seta me la pu ada adi rong ang bong aro towar seta me towar su towar sa seta me kisu ki un e doktor hem ke poni kisung se do muni tu kisung hut kisu hut mane hala ID national lo an poni seta me ke char chong ponang apak la sondu la sila bang ke ni alang lip tu pan chuni ri lo la tu la setera ahin pe seta me la si nili lam thita lang sing ton ni chok lo lang bang ke ente nang le tum lapson non kijun bom lang ko son just na tum kijun bom lo non bang ke sar la so non kijun bom ke he non kijun bom ke ni tum ju la long ku long dang e re the pai thereng pot ke la so lu non ta dam hai he la pen ke long duk long sa a lang a ke er du ko la hai yo la si ki chuper kijun pe jok ni tum pe na ke du ke sung du la lang pe na ja ni la sa prang ba ni je kang du lo he la so ke ni je kang pu thak sta me non ta lang ta ke nang li la pene dak yo hi center la sab lo ilong ahem tap bhari kim si la dak dring ra da phan an ke la so lang se paklu pu ta yo na puta ve dat la puta pi pelang di pi pelang se ta me da tum non ma thap pon bom tai lo me ne he ba na pi ji phan chi sik lo me ne he se ta me ni tum thek long de da pa si la ke a ve lang pu ni li pu na ko lo ta se ke nang so ba ke ni tum la ali la pen la